Oke teman-teman, balik lagi ke tutorial. Kali ini kita akan membahas seputar sound efek untuk video YouTube kita ya. Kita tinggal masuk ke YouTube, tulis ketik sound efek populer atau contoh sound efek. Di sini banyak banget contoh sound efek. Tinggal kita pilih aja, nggak usah yang banyak-banyak, yang durasi sedikit aja, tinggal kita download aja. Oke. Kalau sudah kita download, kemudian kita cek dulu apakah hasil downloadannya bersih. Kalau sudah kita yakin hasil downloadannya bersih, nanti kita cek di play musik ya, maksudnya di MP3 teman-teman ya. Kita coba di sini, coba sampai habis gitu kan, biasanya ada yang kesendet atau apa gitu. Kemudian kita masuk ke Play Store karena kita butuh MP3 cut, aplikasi pemotong untuk MP3. Di sini aku rekomendasikan banget teman-teman pilih yang MP3 cut pemotong yang ini teman-teman. Di sini ada banyak banget contoh aplikasinya, teman-teman pilih yang tadi aku bilang ya, karena di sini juga ada yang downloadannya banyak, yang kapasitasnya lebih kecil, RAM-nya lebih kecil, tapi itu banyak trouble. Jadi teman-teman pilih yang aku bilang tadi ya. Oke, sekarang kita masuk, kita install aja seperti biasa. Ini tuh juga nggak besar-besar banget kok, cuma 11 MB aja kapasitasnya, jadi juga nggak begitu berat. Nah, ini sudah selesai hasil downloadannya. Sekarang kita cek aplikasinya. Untuk yang baru download, teman-teman pilih yang pemotong MP3. Yang ini mengizinkan, pokoknya izinkan aja semua kalau ada keterangan kayak gitu. Nah, sekarang kita langsung pilih yang tadi kita download, yang 27 sound itu ya. Nah, ini adalah ada panah kanan dan ke kiri. Ini untuk seret mulai, durasi, akhiri, dan perbesar, perkecil. Nah, ini udah ada, ini gampang banget, orang awam pun pasti bisa pakai ini. Oke teman-teman, tinggal kita contohkan saja. Kita pilih sound yang mau teman-teman download, tinggal pilih seperti ini. Kalau misal mau dikecilin atau mau dibesarin, ini gampang nih, kayak gini, tinggal digeser-geser aja teman-teman, dengerin ya kan. Nah, kayak gini, lalu di play gitu aja. Nah, seperti ini, tinggal dilihat dari awal sampai akhir sound yang teman-teman butuhkan. Tinggal kita simpan, kemudian kita tulis di sini nama soundnya yang gampang teman-teman ingat, lalu convert ya. Kemudian nah, ini sudah. Kemudian kita coba ke play musiknya. Oke. Sekarang kita coba yang tadi kita download, suara ketikan. Nah, yang ini sudah masuk ya. Nah, itu gampang banget, satu langkah aja udah bisa. Nah, lakukan hal yang sama audio sound effect yang teman-teman butuhkan. Tinggal diperbesar, perkecil seperti ini. Lalu teman-teman cari. Ini aplikasi menurut aku dari sekian banyak aplikasi pemotong lagu atau pemotong sound, ini itu yang paling mudah teman-teman. Karena kita juga bisa atur sendiri untuk judul ininya, judul nama soundnya, jadi kita gampang ingat gitu, ringan. Dan ini pun teman-teman harus tahu juga, ini tuh nggak perlu pakai kuota. Kalau teman-teman mau motong lagu misalnya ya kan, untuk nada dering atau segala macam, ini tuh nggak perlu pakai kuota pun bisa.